Ministra Edukasaun, Juventude no Desportu Dulce Jesus Soares fahe sertifikadu reforma ba funsionáriu hamutuk 42, husi númeru ne'e kompostu husi profesores 39 no funsionáriu baibain na'in tolu. Hafoin fahe sertifikadu ba funsionáriu 42 ne'ebé hala'o iha salaun INFORDEPE Balide, Kinta ne'e, Ministra Edukasaun, Juventude no Desportu Dulce dehan, ohin Ministériu Edukasaun fahe sertifikadu reforma ba profesores 39 husi munisípiu 13 ne'ebé mak tama ona idade reforma. Ministériu Edukasaun, ami fó sertifikadu ba 39 profesores ne'ebé mak tama ona reforma, i nune'e mós funsionáriu Ministériu Edukasaun na'in tolu hamutuk, ema 42 maka iha Ministériu Edukasaun ne'ebé mak sira tama ona reforma. Ida-ne'e, Ministériu Edukasaun halo serimónia simples ida, fó sertifikadu ba sira atu agradese sira-nia dedikasaun tomak durante ne'e, sakrifísiu ne'ebé mak sira halo atu bele povu Timor nia oan ne'ebé mak eskola iha Timor, sira bele, sira sai husi nakukun ba naroman. Iha fatin hanesan, Sekretária Ezekutiva Komisaun Funsaun Públika, Maria de Jesus Sarmento, hateten, prosesu reforma hanesan prosesu normál ne'ebé mak hala'o iha jestaun rekursus umanus. Prosesu ba reforma pensaun ne'e prosesu normál ne'ebé mak la'o iha jestaun rekursus umanus. Wainhira ita atinje serta idade, maka ita tenke tama iha faze reforma. Jacinta Siqueira, STL News.